Ruru Rara. Ruru Rara. Nepei le nangpaphu ta melepo, nangmek kachecharche pete nangduk dolo na. Nangpei he ko, ja Timung rong face dun ali lo lake. Lasi nang ta kedunpo pusi kachepang-i le he. Bai ko nang ta chinilo mati. Neke sports person jo, jo, sports person. Lahai kelun kekan ke ning dokde neke. Lapen itum Karbi Anglong he kelun kekan, kelun kekan, kelun kekan hodai ta. La netum sports honda pini penang ke binai mati. Chenam dakpo, Inter MAC Cup non January 11 pen chengpo ke. Chenam ta lake ingdeng kethom lo myong te. Oh, kalang lo. Chuneng ke. Ne pathudunde detlo, itum constituency ke remdetlo ke. Pining abang ke ne pathudunji. Lapen netum a-team ban an chehangpo, non thu ke. Alangli henlo. Kekat kechat nai abangphu. Majok ta alangli along phodunde. Alangli henlo. Kechat nai nokbe lo. Alangli penang pidung kat ke. Kekat tangtang lo pote minute isi vet ta kelak ningkan arjon thurun-e. La-anchot kalilang, puthot dothulang. Alangli ke penang pinung ball turte. Bonsita ketur lote a-ball ingbop plum tahai, kalite ingbochok tahai. Alangli henlo kangtang anokbe. Kangtang thu ke tata angchin anta phu pusi kehanglang laphan ke. La-anchot ta kalilang, dothulang anta. Alangli ke jakong ave, aini pik. Bonta Ronaldo, Messi atum anta. Oh my God. Laphan phere sese. Lake chongthui anokbepi. Laphan le field pasunlo pote scoreboard ketok abang ta ari harjak sese. La-anchot ta kalilang, dolang anta. Neke kesar abang. Lapen neke bidi anokbe. Football kepathulang ke kechat, jakong, chongthui, lapen bidi jongsi dolote kehailo. Lapen non aduhu kevangji third MAC Cup ke Ruru Rara constituency si haivekpo. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen patirpi ponsi ingdeng kethom MAC Cup non kevangji Arkoi niphai 11 arni pen pangcheng ponpo. Kechengsi kapathu ponji lake Samelangso kapathu aklam along pen. A constituency tin along ta pidun ponji. Lasi nanglitum kadokave ta kelang chetodun pen alir alon pidun lonang.